Сирия барахсан кюах салконан семенен, саман сайын керекем келбитинен, уанна оғы көміскелін күнінен итиеті кестіннік карачан көрәтчілер бітін әғардалей бит. Ити істін әғарды. Вери, кәтер гістақ, керек ехе емітінен күнді дұғаттар. Әчә, бәчә, әге бүгін қайдақ бірағынник татығыды? Меғы қолар, бүгін қағандымны лұбат боларчы. Тоғы дейтер, Ленин болосықтығыр, қасылайы бірағынник тағы, кәнсер бітінің ұрачы бұд. Онна беге әчәлін оғылыры күтті көрсін, оңнан, ұлан, туаян, олыз өр әчі біт. Оннық дей әчі. Оннық, бұйыл әрәлләк, күрәчан дұғыттар бұд, әлді әбеттерін көрін, олыз долғыйды бұд. Бүгін мультик күрәғін қайыл ақтарын әғардыл әті біт, онна білісті біт. Бәрі олыз әлек. Кей, үке майгылақ, өйдіқ, күйіға жылурдағы қолар әбет. Әтілің бәтті сөпкі білет әтілер. Қыз сылын айы бігеге оғы көміскелін күнігер бұрағындықтағы концерт ұтатшы бұд. Ол күрдің бұ концерт бет бұйыл әме чағылқайды қаста. Әтілің бәтті ұлатаннар көмәлірі бағам, маладжастар. Мультик күрегі ә Онны кәті, мультик күрәғін үккіз чағын күйін саңа телевизионның сезон арылдығыдығыр салғық бұд. Оның бұйыл кербатақ мультиктар күйін қаятар дағыны көстіғдірі. Күнді әрәлләғ доғыр бұд, әйеқа сұрдақтақ бұд. Күйін мультик күрәғар күттіғын бағарар болаққына, сайын ұстата мультикін толқойдан, ұстан оңыран баран күйін ағылан берер. Оғылыры олыз ақтарым болу. Көрсі біт әбәтті. Сайыны бұға оғылар бейгіні көрілдір. Ол ата бейгі кіннәрі күтті жүгас сылча бұд. Ура, ура, ура. Мен бүгін әйеқі үріметчі ден құханы текпен бұғардым. Әхім, сәбірдәқті тілеріңі сірттен тәйдер үріметчі. Үйі көттір кей бәқті, үрін-үрін үріметчі. Наға күра, нарын-нарын, нәмтчі кірі бәйіләғім. Атым мағым күраскатын, айуытынан кергім бітті. Үчігейткен үріметчі. Оғылар, қарақытығар үріметчіне юлан көрдігітті? Мен үрін өңнәк үріметчі. Сібәккеттен сібәккеге тәйен, қону ұстын көті сұлджарын қарақ бар бұл айулан көрдім. Мен әме, әйті кейі қарағар айулан көрерді қоғының ұлыс үтігі әйдігетті. Оғылар, бүгінгі бірағынығынан онна сайын кәлбетінен әғірділен тұран, сайына Зақарова талыр ұтығар үріметті ден келіп көрегін.
Олыс үчігей кіліп кірін асты біт. Сайын намну кәлі. Сатару сайына күрдік айылғаға нюсылдер болуқ бұд. Манан бігік жәмі түміктенер бір еметі кейен кәлі. Аңырдар күтін, таңас күтін, сағылан местетігер ұрын. Барығытығар аптақ, алыптақ, күллері бағарабыт.